Sælveriði, Ívar hér, flugusmiðinni. Í þetta skiptið ætla ég að nýta flugu sem að heitir Teal Blue and Silver. Og þetta eru, þessar tílflugur eru mjög sterkar flugur í silung. Hvort sem að er Teal and Black eða Teal Blue and Silver, við nýtum það báðar, ekki í sama vídeo reyndar en hitt vídeoði gerir tekla bara hérna í rauð eftir þessu. Og við erum að nota sem sé Uni 8.0-tvinna svartan og við erum að nota Arex Wetfly króka sem eru sem sé FA580 og eru Wetfly og þeir eru númer 10. Þetta er sem sé króku númer 10 sem við erum með hérna í þvingunni, kláran í slægin. Stíli á þessari flugu, það er gullfasani eða backfjöður á gullfasana. Við byrjum á því að festa stílinn yfir, tökum nokkra fanir af gullfasananum, þetta þarf ekki að vera neitt yfirgengilega mikið eða neitt, heldur bara hana það sem passar flugunni, hvernig þið svona. Og við sjáum nú er ég komin út úr mynd með þetta, þannig að þess að zooma hérna út, þannig að þetta lítið svona út, þannig við sjáum allt það sem við gera. Og þetta er svona cirka lengdin á skottinu, við sjáum fjöðurinn er öll hérna. Þannig að báðir svörtu punktarnir standa eins út úr, þetta er hann að þau hjálpa þetta reglan með þessa flugu. Ef menn vilja hafa lengra eða styttra skott, þá er ekkit sem að bannar það. Festum þetta þetta niður. Það er ágætt þegar við erum að festa skott á svona votflugur, það er að taka í skottið og halda því í þá stefnu sem við vilja að festist endanlega í. Svo hérna, sjá við þið, svona. Og þá er þetta oft meira til friðseldur en ætla. Næst kemur á þessa flugu ávalt sem sé silfur og flatt silfur. Búkurinn er búin til úr því og það er munur á þessari flugu og svo Teal and Black. Þannig hún er með svörtum búk úr annarkvort ulli eða selsári eða eitthvað skona svörtu döbbi þannig hún verið tóldið pötuleg. Þessi er það ekki, þessi er með hérna sirulituðum búk úr flötu silfri og ávölu silfri vafið þar yfir. Ávala silfrið höfum við hér, síðan ekki ær, úr ykkur öðru vídeói. Og allt þetta ávala silfur og þessar víra vörur sem ég nota, þetta er meira og minna allt venjart. Nei, ekki venjart, segir heldur hérna Uni. Klippum þetta hérna til. Svo byrjum við bara búknum á henni. Og með svona plasttinsel eða flatttinsel, það má taka dálítið á því og það þolir það alveg. Þetta er ólíkt gamla tinselinni því gamla daga sem að meira segja var þannig málmur í að það bara fjall á það bara þegar þau þurft að fæja og náttúrulega brónít þegar það var orðið þannig en það er svona aðeins örvís að vinna með þetta. Einnig viðbót svona, við þurfum að hafa pláss fyrir haus og skegg líka þessari flugu. Læsum þetta hérna niður, svona, 2-3 snúningum, þetta er alveg. Komum við fínu skerri niður í þetta, eða ekki fínu, heldur hún að druslu skerri með mjórri oddi. Svo tökum við ávala silfrið, það vefst beint yfir búkinn. Festum það niður á svipum stað og við festum flata silfrið. Geymum þetta ávala silfur í næstu flugu. Það er ekkit að því að fara að spalla með efni. Þetta kostar alveg og vera nýtsamur efni. Það er ekki með enginn að skammast fyrir það. Næst kemur á þessa flugu blátt skegg og það er álitamál hvort að skeggið eigi að vera svona, standa bara niðrúnunni eða hvort að menn vilja hafa kraga bláan. Og ég ætla bara að leifa ykkur að velja það. Við getum byrjað á því að setja bara blátt skegg á hana og ég skal sýna ykkur hvernig við setjum svona skegg á flugu þannig að líti út eins og kræði. Hún er smá svindli. Þetta er ekki svindl, þetta er bara aðferð sem ég lærði. Það er svona. Þetta er sem sé fyrsti hlutin á skegginu.
Svo klippum við í burtu þetta bláa hérna og þetta ekki voðalega fast ennþá og viljum ekki taða þetta fast og þetta fór undir þannig við tökum aftur bláa hana fyrir hérna og meira og fleiri fannir af henni svona smá klípu og það fyrir hérna á hliðina eða öllu heldur ofan á fluguna hérna það snýraði mér okkur að þér eru að gera þetta hérna svona og svona þá stendur náttúrulega upp úr ekki alveg það sem ég ætlaði mér þá bara drögum við þetta til sjáði það ekkert sem bannar það að draga þetta til og því munið eftir eins og með margt í lífinu því þið að stjórna ekki láta stjórna einhver allavega ekki á mikið og til að ganga frá þessu og tökum við tvo þéttavafninga og klippum bláðu fyrir henni burtu og fyrir hérna og að lokum þá setjum við hérna hínum einn þá erum við komnir eiginlega með hérna hringin þetta með þessar aðferð þá getið þið eins og við segjum sloppið við smá vinnu með, sem að setja kragan á hana en það ekkit sem bannar það að nota heila fjöður og gera kraga það eru flotti líka en ég bara að sýna ykkur hvernig má búa hana til hálgerðan kraga á hana þó að sé ég raunin ekki kragi heldur bara hana platt en ekkit sem að eins og við segjum ekkit sem að bannar þetta heldur og ég nokkuð viss um það að fiskunum alveg sama, hann sér bara fluguna í vatninu og líst vel á hann og ræðst á hann af einhverju eðlisávísun þá getum við fara að gera klárt fyrir vangin og við notum urtanda fjöður í vanga á þessu og það má líka nota bara til fjöður sem eru sem sé mallard eða stokkönd hún ekki verri og við tökum fjöðurina hérna svona erum við með fjöðurina hérna og hún fær hérna ofan á sig að kemur vel út akkurat í þessari lengd þannig að til þess að láta fjöðurina hlýða það sýnir ykkur þá hvernig við gerum það þá takið þið fjöðurina hérna svona saman og snúið upp á hana sjáði. Þá takið þið rauninni allt minnið úr fjöðurinni allt annað stífileika og þá leggst hún miklu betur niður á fluguna allt að læri eitthvað en þetta lærið ég í bók sem já við zoomum okkur bara aðeins aftur inn hérna ekki alveg svona mikið en svona og þetta lengdin á vængnum sem við skulum hafa við kannski svona þannig flúti við stjelið þetta gripið hérna hann skipti ég putta við erum ennþá með þetta á sama stað sjáði og við klippum þetta á akkurat þessum stað og þá erum við með akkurat rétta lengd á vængnum þegar við festum hann niður hann kemur hér og þetta taka þetta svona upp og klippa þetta svona í svipaða stefnu og öngulaugað liggur og það bogið niður þetta niðursveikt auga eins og megnið að sílunga krókunum eru þeir eru yfirleitt með niðursveikt auga og þá var ekkit annað að gera nema bara bregða á þetta smá haus það var ekkit að voru á stór en þá er tílend þessi tilblúend silfur bara heila klár eina sem ég maður að gera er bara að skella á þetta hnút og smá lakki þá neglum við hnútum á þetta hérna Það var tvo, mér líður betur þannig. Klippum þetta hérna uppi og svo bara lakka á þetta. En ég nota sem sé Solaris Bone Cure heitir þetta. Þetta skemmtilegt efni, þetta ufaflím. Og það sem gott við þetta efni það, þetta ekkit svona sticky eða tacky klístrast ekkit. Og myndar fína skil yfir hausinn og yfir tvinnan svona, passum okkur að blindi ekki augað bustir farin orðin hérna eins og ykkur þríhyrningur hérna eða þessi standa þrír angar á honum út þannig þarf bara að taka í hérna á lagan svona
lakkað og klárt og þá er ekkert annað en að líma þetta og að festa þetta með ljósinu. Það kemur hér. 15-20 sekundur, ég alveg á svona þunnan kót af lakki og ég þakka ykkur kellaði fyrir áhorfið. Þetta er til Blue and Silver, gríðalega sterk glúa, hefur gefið mér alveg fullt af viski. Björtuveri, góði björtuveri eða sól. Og já, þakka ykkur kellaði fyrir áhorfið og þeim með já, endilega leggja rásina, gerast áskrifendur, deila vídjónum með þið viljið og láta fólk vita sem geti haft áhuga vita af rásinu. En þangað til næst, þá þakka ég ykkur kellaði fyrir og við sjáum stress og gátt í næsta vídjói.